Mi amor, no. Mi amor, mi amor. Como que no le gusta esa posición. ¿No te gusta esa posición, eh? Tiene que adoptar. Saca el aire, pues, saca el aire. Me dice Dios, mi reina. Mi cachetito hermoso. No le gusta esa posición. Ahora sí. Me quiero volar. Todo mi amor. Vamos más. Amor. Déjame el amor. Ay, mi cachetito.